Tere! Minä olen Saara Peterson ratsastajan Massu ratsasportikoolis. Minä tahan teille tänään tutustata erinevät ratsasportialasit ning vähentätä sellega seonduvaid eelarvamusi. Minä itse olen ratsuttamisega tegelenud umbes 4 aastat ning nendest 2,5 aastat olen tegelenud sellega tõsisemalt. Käin iga kuu 1-4 korda võistlustel ning treenin 3-4 korda nädalas. Minul on ka oma rendihobune Minni, kellega veedan enamus oma vaba ajast koos. Ratsutamises on peamiselt 10 ala, mida harrastatakse peaaegu igal pool maailmas, kuid kõigiga ei tegeleta Eestis. Nendeks 10 alaks on takistussõit, koolisõit, kolmevõistlus, ketsvusratsutamine, voltiseerimine, pararatsutamine, reining, cross, kahevõistlus ja rakendisport. Muidugi on palju asju, mida saab veel hobusega teha, kuid neid ei loeta ratsispordiks. Eestis harrastatakse nendest takistussõitu, koolisõitu, kolmevõistlust, ketsvusratsutamist, rakendisporti, crossi ja vähesel määral on ka pararatsutajaid. Kõik need alad on üsna erinevad, kuid ikka sama keerulised. Muidugi saab ka lihtsalt ratsutada looduses, ilma varustuseta või kas või püsti seistes hobuse seljas ilma nautida. Takistussõit on ratsaspordiala, kus hobune ja ratsanik peavad vigadeta ja võimalikult kiiresti ületama võistlusrajale üles pandud takistused ehk parkuuri. Parkuur on maalattidest kuni 170 cm takistusteni. Parkuuri ajal ei tohi tõrkuda, latte alla ajada ega normi aega ületada. Samuti peab ka meeles pidama takistuste järjekorra, mille saad teada enne võistluste algust. Koolisõit on ratsaspordiala, kus ratsanik teeb 20x60 meetrit aiaga piiratud väljakul kindlas järjekorras erinevaid harjutusi ning neid ta teeb 3 allüüris, sammus, traavis ja galopis. Nende harjutuste kindlat järjekorda nimetatakse skeemiks ning Eestis tähistatakse neid tähtedega A, L, M ja R. Kolmevõistlus on ratsaspordiala, mis koosneb nagu nimigi ütleb 3 alast, takistussõidust, koolisõidust ja maastikukrossist. Selle ala ülesandeks on näidata hobuse ja ratsaniku koostöö mitmekesisust. Sellel alal on veterinaalkontrollil tähtis osa. Koolisõidu raskusaste ning krossi ja takistussõidu pikkus ning takistuste kõrgus sõltub võistluse tasemest. Kestvusratsutamine on hobuse kiirus ja vastupidavusvõistlus. Hobusele tehakse veterinaalkontroll enne ja pärast sooritust. Ja ainult need hobused, kes läbivad veterinaalkontrolli edukalt, neil läheb tulemus arvesse. Radate pikkused on 20-160 km. Kui rada on pikem kui 30 km, sõidetakse sõite 2-4 osas. Kui hobune ei taastu pauside vahel 20 minutiga, elimineeritakse ta võistluselt. Rakendisport koosneb nagu 3 võistlus 3 alast, koolisõidust, maratonist ja täpsussõidust. Selles alas ei sõida ratsunik hobuse seljas, vaid juhib hobust vankrist. Vankri ees saab olla 1-6 hobust, kes on ühendatud vankriga. Koolisõidus on olulised üleminekud, peatused ning voldid ehk ringid. Maraton on võrreldav krossiga. Maratoni raja pikkuseks on kuni 18 km ning koosneb erinevatest pööretest, veetakistustest ja küngastest. Täpsussõiduga testitakse hobuse vormisolekut ja paindlikkust peale maratoni. Täpsussõidus peab koonuste vahel manööverdama. Koonuse peal on pallikesed ning kui need maha aetakse, saab karistuspunkte. Pararatsutamisega tegeleb Eestis vaid 2 inimest, seega ei toimu Eestis pararatsutamise võistlusi, ega see ei ole populaarne spordiala. Pararatsutamises on inimesel puue ning see võib olla vaimne kui füüsiline. Ratsutades ei erine puudega inimene puudeta inimesest. Puudega inimesele on ratsutamine väga hea, sest hobuseid kasutatakse ka puudeta inimeste teraapias. Ükski nendest aladest ei ole lihtne, vaid nõuab palju tähelepanu, aega ning selget mõtlemist. Millegi pärast on ikka inimesi, kes seda ei usu ning arvavad, et hobune teeb meie eest kõik ära. Aga kuidas üldse ratsutada? Aga kuidas on õige ratsutada? Iga üks ratsutab erinevalt ning iga treener õpetab lapsi ratsutama erinevalt. Sellest ka tuleb palju eriarvamusi. Viimasel ajal olen tähele pannud, et ratsutajaid kiusatakse sotsiaalmeedias ning koolis väga palju erinevate arvamuste pärast.
Tegin väikse küsitluse ning küsisin 45 ratsutajalt, kas teda on ratsutamise pärast kiusatud ning kas päriselus või sotsiaalmeedias ja kuidas selle vastu saaks võidelda. Vastused olid järgmised. 20 vastanudest ütles, et teda on ratsutamise pärast kiusatud ning 25 inimest vastas, et teda ei ole ratsutamise pärast kiusatud. Kuid noritud on ikka. 27 on kiusatud sotsiaalmeedias, 9 päriselus, eelkõige koolis ning 4 ratsutajat vastas, et mõlemas kohas on teda kiusatud. Kiusamise vastu võitlemises olid inimesel väga erinevad arvamused. Siin on mõned korduvamad. Mõned arvasid, et selle vastu ei saagi võidelda. Mõned arvasid, et kiusajatele tuleb selgeks teha, kui raske on ratsasport. Mõned arvasid, et kiusajad tuleksid ignoreerida. Mõned arvasid, et ratsutajad peaks rohkem kokku hoidma. Mõned, et peaks täiskasvanute pöörduma, kuid muidugi oli ka väga palju arvamusi. Nüüd tutvustan teile mõningaid eelarvamusi ning seletan ära, mis tegelikult meie seal hobuse seljas teeme. Vanasti arvati, et kui sa ratsutad, jäävad su jalad kõveraks, kuid tegelikult on meie jalad sama kõverad kui teiste omad. Arvatakse, et me oleme lohakad ja mustad, kuid tegelikult oleme valmis kas või kell 2 öösel oma hobust korrastama minema. Tavaliselt algavadki võistlused kell 8 hommikul, nii et ärgata tuleb umbes 3:30. Arvatakse, et me lihtsalt istume seal hobuse seljas, kuid tegelikult, kui jätame ühe pisikese asja tegemata, me tõrgume, kukume alla või kukuvad latid alla. Arvatakse, et kui sa tahad, et hobune hüppaks, pead seda kuskilt tõmbama, kuid tegelikult pead sa sääred hobusele ümber panema, sadulas hüpet ootama ning käed paigal hoidma. Kui hobune hakkab hüppama, pead sa kätt hobusele järgi andma ning poolistakusse minema. Muidugi on veel palju asju, mida sa pead samal ajal tegema. Küsisin paari ratsutaja käest, mis on kõige suurem eelarvamus ratsutajate suhtes ning mida inimesed üldse ratsutamisest arvavad. Suurimateks eelarvamusteks osutusid, et ratsutamine pole sport, hobune teeb meie eest kõik ära, see on lihtne, me ei tegele millegi muu hobustega, see on väga ohtlik ning muidugi see, et hobused löövad ning on kurjad loomad. Kui küsisin, mida inimesed üldiselt ratsutamisest arvavad, tulid järgmised vastused. Liiga lihtne, mõttetu, hobused kukutavad su alla, räpane, pole trenn, hobune on tore kaaslane, teraapia, kuid paljud arvavad ka, et see on väga-väga arendav. Ratsutada saab iga päev, igas vanuses ja igal kellaajal. Loodan, et te saite rohkem tuttavaks ratsaspordiga ning soovite ka ise mõnda alasid proovida. Aitäh!